Nyob zoo rau ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws thiab cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus. Nyob rau hmo no, kuv yuav los qhia ib zaj txuj ci Hmoob lossis khawv koob uas qub qub puag thaum ub rov los pab rau peb tsev neeg Hmoob. Zaj txuj no yog siv los pab rau cov uas pheej ua npau suav phem phem thiab pheej raug dab tsog los hem hem lossis los tsuam. Thiab nws kuj zoo rau cov tub ntxhais hluas uas tseem tab tom mus kawm ntawv nyob rau qib siab uas nyob rau hauv tsev hotel lossis tsev xaub lossis Meskas hu ua dorm. Zaj txuj no yog ib zaj khawv koob yees siv nyob rau sab hnub yeeb xwb. Siv zaj txuj no muab ib rab riav lossis ib rab ntaj yees ua ib tug zaj dawb los koom thaiv puag ncig yus. Yog yus lub hwj chim loj npaum li cas ces tus zaj ntawd yuav loj npaum li ntawd. Yog thaum twg dab tsog los yog dab phem los pom tus zaj no ces yuav ua rau lawv ceeb thiab lawv ntshai, lawv thiaj li tsis kam los thab yus. Yog leej twg kawm tau zaj txuj no mus siv, thov txhob muab coj mus ua luam yuav nyiaj lossis muab qhia yuav nyiaj, tsuas pub siv nyob rau hauv tsev uas yus luag thiab tiv thaiv yus tus kheej xwb. Yog leej twg siv coj mus ua luam yuav nyiaj lossis qhia yuav nyiaj, mas zaj txuj no yuav tsis pub leej rau tus neeg ntawd. Zaj khawv koob no tsis yog yuav txheev lossis hu ib tug zaj qhov twg los pab, tiam sis yuav siv yus lub hwj chim ntawm yus tus kheej thiab yus cov lus xwb. Yog yus tsis ntseeg yus cov lus thiab yus muab saib tsis muaj nqis ces nws yuav tsis tshua muaj hwj huam puas tsawg. Yog yus rov thuam thiab muab saib tsis muaj nuj nqis ces nws kuj yuav tsis muaj nuj nqis thiab tsis leej rau tus ntawd. Kuv zaj txuj no yog kawm los ntawm kuv tsev neeg Hmoob Thoj uas kuj yog ib tug txiv neeb txiv yaig thiab twb muab khaws cia los tau 30 tawm xyoo no lawm. Ua ntej yuav siv zaj khawv koob no, yuav tsum muaj ib rab riam uas muaj lub hnab riam lossis ib rab ntaj uas muaj lub hnab ntaj. Ua ntej yuav txheev zaj khawv koob no, yuav tsum muab rab riam lossis rab ntaj coj mus twb rau ntawm lub hnab riam ua ntej. Thaum txheev zaum ib mam li muab rab riam tsij ib yam rau hauv, txheev zaum ob mam tsij kom txog nrab, txheev zaum peb mam li tsij kom tag nrho rab riam lossis rab ntaj kom nkag plaws rau hauv lub hnab riam. Thaum nej txheev tas lawm nej mam li muab ntaub nplaum lossis muab hlua coj mus khi rab riam kom tsis txhob pub nej muab rho tawm lawm. Yog leej twg muab rab riam no rho tawm ces zaj khawv koob no yuav ruag lawm ces yuav tau rov qab txheev dua lossis rov qab ua dua. Zaj khawv koob no nws yuav kav tas nyiaj tas xyoo yog tsis muab lub hnab riam hle. Tiam sis yog thaum twg koj saib zoj zoo li ruag lawm no ces koj rov qab txheev dua ua li qub dua xwb. Ua ntej yuav kawm zaj khawv koob no yuav tsum tau taws teev qhais xim dawb xwb, tsis txhob siv xim liab thiab xim lwm yam. Yuav tsum kawm ua ntej lub hli xiab 15 thiaj li yuav muaj hwj chim. Yog thaum twg nej kawm zaj txuj no tiav lawm no ces nej tsis txhob tshuab tus teev qhais kom tuag. Qhov ib, nej muab ntiv tes yaim ob ncauj lossis ntub dej nej mam li mus nias tus nplaim hluav taws kom tuag xwb. Qhov thib ob tuaj yog nej muaj tus tua tus nplaim hluav taws ces muab coj mus khwb rau xwb. Ho qhov thib peb ces cia tus teev qhais cia nws kub nws kom nws tuag nws mus xwb. Nej kawm tau thiaj li yuav leej. Yog nej tsis xav npau suav phem ces muab rab riam lossis rab ntaj uas nej ua rau ntawd tso hauv qab neb lub hauv ncoo pw. Yog yus tsis xav kom dab los thab yus, ces yus yuav muab rab riam lossis rab ntaj uas yus txheev khawv koob rau ntawd yuav muab coj los tso ib sab rau ntawm yus qhov chaw pw lossis muab dai rau ntawm yus qhov chaw pw. Yog thaum twg muaj tus sim zeej dab tsi los pom yus rab riam lossis rab ntaj ces lawv yuav pom zoo li ib tug zaj dawb loj loj lossis ib tug hnab dawb los thaiv nkaus thaj chaw ntawd, ces yuav ua rau lawv ntshai, lawv thiaj li yuav khiav rov qab. Ho yus ho rov npau suav pom hais tias muaj ib tug hnab dawb los yog ib tug zaj dawb nyob ntawm yus thaj chaw uas zov yus thaj chaw ntawd ces yog rab riam lossis rab ntaj no xwb. Ntawm no mus kuv yuav qhia zaj khawv koob. Txheev com txheev leej, vam com mas vam leej, yim txheev mas yim leej. Txheev tom cwj puas tau tej lov lov, txheev tom xwm fam looj txaij pem teej, tiv txwv li zeej txaij cuaj cuaj tsoov, ci thaum u vum zeej coj fej fej, ci tej ceev ceev ib foob thawj tuam los ceev, ci los leem txhij. Txheev com txheev leej, vam com mas vam leej, yim txheev mas yim leej. Txheev tom cwj puas tau tej lov lov, txheev tom xwm fam looj txaij pem teej, tiv txwv li zeej txaij cuaj cuaj tsoov, ci thaum u vum zeej coj fej fej, ci tej ceev ceev ib foob thawj tuam los ceev, ci los leem txhij. Txheev com txheev leej, vam com mas vam leej, yim txheev mas yim leej. txheev tom cwj puas tau tej lov lov, txheev tom xwm fam looj txaij pem teej, tiv txwj lij zeej txaij cuab cuab tsoo, ci thaum u vum zeej coj fej fej, ci tej ceev ceev ib foob thawj tuam los ceev, ci los leem txhij. Zaj khawv koob no ces kuv muab tham los tso tseg li no xwb es yog zoo caij zoo nyoog no ces kuv mam li qhia lub vib thim thib ob siv zaj txuj no. Yog leej twg kawm zaj txuj no mus siv rau qhov zoo ces thov kom nws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb, es peb mam rov sib ntsib nyob rau lwm zaj neej mog. Ua tsaug ntau.